Abakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije, tubaha namwe bivana aho muherereye. Rero murabona aha ni mu kigega, ubona yuko bahahejeje, barahejeje kuhagirira lissage ku buryo bw'amazi buyojamwo ata kibazo na kimwe coba gihari. Rero tukaba kandi twaje kugira ngo tubereke ha hantu bariko guheruka tubereka bubaka bazoshobora gutereka ikigega. Ico kigega naco bazoshirayo si ikindi niki, kijamwo iritiro ibihumbi, turavye neza aho vyanditseko, ni iritiro 5000. Rero urumva ko ari sawa gose, hazojamwo amazi atari make. Aha rero twagira tubereke ko bahejeje, usivye ko hari agace kamweya bataradekuva. Reka dushikeyo dushike no hejuru birabire. Ku mvo zuko hazoba harimwo n'akazu k'umusekirite azoba ajejwe kugira umutekano w'inyuma, urabona yuko bashizeko n'inkingi zifatana n'inzu nkuru kugira ngo bibe ibintu bikomeye, kandi hazoba hariho n'ikigega ntibizobe bigize. Reka rero turireyo hejuru tubereke. Rero aho naho murabona mu rupangu harimwo haraberamwo ibikorwa vyinshi, twaraberetse ibikorwa bijanye no kwimba amazi, naho barimwo baragira n'amabuye aja baca bashira impera y'imigano kugira ngo ize irayungurura amazi. Icizere c'uko ibintu bigeze kure, bigeze aharyoshe. Murabona bagiye mu karuhuko abarimwo barabikora, batwijeje neza yuko bamaze kugera ahatari hagufi. Urabona ko n'amatibe ubwa mbere yari menshi muga ubu ni make. Imigano nayo irateguye imeze neza, igisigaye ni ukubashikira hanyuma bagacomekamwo imigano yose ikenewe kugira ngo batudugirize amazi. Reka rero turabe iyo ikigega bazogitereka iyo ko hameze kugira ngo n'amazi azogume ajamwo. Nkaba nageze hejuru, urabona yuko mvuye hasi harimwo akandi gace gacamwo kabandanya gashika no ngaha hejuru. Aha urabona yuko bahagize neza cane, hararinganiye ku buryo ikigega kizoba giteretseho kijamwo amazi avuye hariya barimwo barimba, ko murabona nta nzu, inzu zose ziri hasi yaco, kugira ngo ayo mazi azobe aja mu madushe ari muri ibi vyumba bigize ino hoteli. Aho rero urumva yuko azoba amanuka afise inguvu kubera aba ari hejuru yaho amadushe aherereye. Rero bakunzi bacu, mubona yuko atari ibintu vyoroshe cane, kuko aha uvuye hasi gushika abashitse aka kadani nko ku metero 8, kugira ngo rero amazi azoze arashika mu madushe ameze neza afise inguvu, ku buryo umuntu ayoga yumva amazi ko afise inguvu, kuko urazi amazi atari hejuru niyo yoza aza ata nguvu afise, bigatuma nko muri dushe bitokunda ko uyakoresha. Niko kwiyumvika iciyumviro ca gikora muri ubu buryo. Rero bakunzi bacu, ko mudahengeshanya kubana natwe niko dukomeza gukora ibitandukanye kugira tubereke ibigezweho. Rero turabashimiye, mukomeze kubana natwe, tutibagira mugabo gushimira abakoze subscribe n'abakomeza kugira comment na sharing kugira ngo ibiganiro vyacu bikomeze kugera kure no kuri benshi. Rero dusaba n'abataragira subscribe ko boyikora kugira ngo baze barabona ibiganiro ku mwanya ku mwanya, uko tugenda tubikora, uko tugenda tubibashikiriza. Rero vyo kubagira n'agaciro ntangere, kubagira nivyo gushima. Mukomeze muhezagirwe, mukomeze mubane natwe mu biganiro vyacu vya buri kanya, ko tugenda tubibona, ko tugenda tubona ivyo kubagezaho, tuzokomeza kubibagezaho. Muhezagirwe, ciao ciao.